Selâm aleyküm, aziz ve ürmetli Millet telekanalınıñ izleyicileri! Bugün sizlernen kene mübarek künniñ aqşamında studiyada Diniy subet programmasında canlı efirde berabermiz ve bugün mevzumız orazanen alâqalı olacaq, hususan bir kiriş subeti olsun dep tüşündik, onıñ içün orazanıñ tarihı ve emiyeti aqqında sizlernen subetleşecekmiz. Studiyamızda canlı telefonlarımız çalışmaqta ve mevzunen alâqalı, orazanen, Ramazannen alâqalı, eger de meraq etken sualleriñiz olsa, telefon açıp, bizlerge o suallerni bere bilesiñiz. Bismillâ dep, biz nevbetteki Diniy subet programmasına başlaymız. Ve orazanıñ meraqlı bir tarihı bar, umumiy olaraq insanlıq ya da insaniyet tarihı içerisinde. Çünki oraza, bu temel ibadetlerden bir danesidir. Temel ibadet degende, yani esasiy Allahu Taalâğa ibadet etme şeklidir. Bunlardan, meselâ, namaz bilemiz, qurbannı bilemiz, ondan soñ zekâtnı bilemiz ve acılıqnı bilemiz, yani İslamnıñ beş şartı degenimiz şey, bunlar em İslamda bar edi, em de İslamdan evvelki dinlerde de O bar edi, yani Allahu Taalâ o peyğamberler vasıtasınen başqa ümmetlerge de bunı emir etken edi. Orazanen alâqalı Quran-ı Kerimde buña işaret etken, daa doğrusı açıqtan-açıq bunı ifadelegen bir ayet-i kerime bar, bu Baqara suresi 183-nci ayette Allahu Taalâ buyura ki, Oraza sizden evelkilerge farz qılınğanı dayın, sizlerge de farz qılınğandır. Demek ki, bu ayetten biz eki şeyni añlaymız, başta bir oraza Adem aleyhisselâmdan başlap bütün ümmetlerge farz qılınğan edi, yani ibadet olaraq emir etilgen edi. Bu birinci. Ekinci de, bizlerge oraza tutmaq Emir etilgenini de biz bu ayetten añlaymız, yani dinimizde oraza tutmaq farzdır, dep aytqanımızda, biz bunı nege tayandırtıp aytamız, nege esaslanıp aytamız, işte bu, Quran-ı Kerimniñ 183-nci ayetke. Bizim Dinimizde oraza bir parça farqlı şekilde başqa dinlerge nisbeten tutulğan ola bilir. Meselâ, meraqlı bir fakt olaraq sizge şunı añlatmaqnı uyğun körem, başqa dinlerde, meselâ, Daa İsa aleyhisselâmdan evvel onıñ anası Hazreti Meryemnen alâqalı ayetlerde şu şekilde buyurıla, Meryem anamız, demek, İsa aleyhisselâmnı doğurıp, endi Kudüske qaytqanda, O, qasevetlene, Men balasız bir bala doğurdım, endi şeerge kelgende insanlar meni ayıplarmıken, dep, böyle bir tüşüncege dala ve Allahu Teala oña dey ki, sen qasevet etme, insanlarnen qarşılaşqanıñ vaqıt, birinci, kimnen qarşılaşsañ, oña aytırsıñ, men Rahman olğan Allahqa bir oraza adadım ve iç bir insannen laf etmeycem. Demek ki, biz añlaymız, bizim şariatımızdan evel başqa dinlerde, meselâ, bu Musa aleyhisselâmnıñ şariatına köre yaşay ediler bu insanlar, ve anda qonuşmamaq, yani laf etmemek suretinen de oraza bar edi. Yani insanlar em aşamay, içmey ediler, em de laf etmey ediler oraza vaqıtlarında. Bizge kelgende ise bu üküm daa afifletilgendir, yani qolaylaştırılğandır ve biz endi laf etmek yasağı bizler içün keçerli degil, ebet, o lâğu etilgendir, amma bu demek degildir ki, orazada endi istegeniñni sen laf etirsiñ, böyle boş laf yapa bilirsiñ, yani ğıybet, yalan ve ilâhre. Endi bu başqa vaqıtlarda da, elbette ki, bu hoş qarşılanmağan şeyler, amma Ramazan ayında hususan musulman özüniñ tiline daa ziyade diqqat etmek kerek. Ümmet-i Muhammedke kelgende ise, Biz şunı qayd ete bilemiz, caillik devrinde, yani daa Peyğamberimizge peyğamberlik berilmeden ögüne, şu Mekkede. Araplarda da oraza biline edi. Başta bir o yerde hanif degen insanlar yaşay ediler. Hanif degeni bu İbraim aleyhisselâmnıñ dinine tabi olğan kişiler, yani Allahnıñ bir olğanına inanıp, putlarğa ibadet etmegen ve o İbraim aleyhisselâmdan başlap bu tek Allahqa inanmay ve ibadet etme adetini devam ettirgen insanlar bar edi. Olar az olsa da, amma kene de mevcut ediler. Ondan ğayrı dindar körünmek istegen araplar da bar edi ve onlar Muharrem ayınıñ onuncı künü oraza tutar ediler, Aşure orazası yani. Men bellesem, olar bunı, bizim alimlerimiz de o şekilde açıqlay, işte, yahudilernen sıq munasebet içinde olğanları içün andan ögrengendirler. Yani, netice itibariyle demek istegenim şey şu, aşamamaq ve içmemek suretinen, yani oraza tutmaq praktikası, ameliyatı da İslamdan ögüne de arap cemiyetinde biline edi ve bar edi. İslam dini kelgen soñ, Peyğamber Efendimizge Quran enmege başlağan soñ, Allahu Teala emir ete musulmanlarğa er aynıñ üç kününi oraza tutmaq. Er aynıñ ortasındaki üç künni, yani on üç, on dört ve on beşinci künlerni oraza tutmağa emir ete ve musulmanlar böyleliknen er aynıñ üç künü oraza tutıp, demek ki, 36 kün oraza tutqan ola ediler o vaqıt, yani Ramazan da orazası emir etilmeden evel. Er bir orazağa 10 savap berilgenini köz ögünde tutqanımızda, olar bütün yıl orazalı keçirgen dayın savap qazana ediler. Daa soñra Medinege köçken soñ ekinci yılda, icretniñ ekinci yılında dep aytamız biz, bu er aynıñ ortasındaki üç kün oraza tutma şekli toplandı bir arağa ve oraza tutmaq içün Ramazan ayı tahsis etildi, yani ayırıldı. Ve Allahu Teala endi er aydan üç kün degil de, bir aynı, yani Ramazan ayını bütünley 29 ya da 30 kün olaraq oraza tutacaqsıñız şeklinde emir buyurdı. Bunı da biz kene de Baqara suresiniñ 185-nci ayetinde oquymız. Men onı sizge bir oqup bermege isteyim. Allahu Teala ne buyura? Allahu Teala şu şekilde ayta: Ramazan ayı insanlarğa yol kösterici, doğrunıñ ve doğrunı egriden, yani qıyıştan ayıruvnıñ açıq delilleri olaraq Quran endirilgen aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak etkenler, yani Ramazan ayına qavuşqanlar, kelip yetkenler, onda oraza tutsın. İşte bu sebepten bizler mına Ramazan ayında o vaqıtten bu künümizge qadar oraza tutıp kelemiz ve qıyametke qadar da bu şekilde oraza tutma şekli devam etecektir. Bu endi qararlaştırılğan soñ formattır. Bizim studiyamızğa bir telefon bağımız bar. Keliñiz, onı qabul eteyik. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam serseñiz, cuma, mubarek cuma kününiñ aqşamı da hayırlı olsun, Ayder oca. Sağ oluñız, Bek epimizge. meraqlı, bek meraqlı yayın kete. Menim bir sualim bar bu oraza meselesinde. Mına bizim balalar, menim balalarım, söz misali, er daim bazar ertesi em de cuma aqşamı künü oraza tutalar. Bu bizge farz olğan deyler. Bu orazanı tek mına Recep, Şaban, Ramazan ayındamı ya bütün yıl boyunca tutmağa farz oldımı? Şunı sorağım kele. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Bazar ertesi ve cuma aqşamı, yani ponedelnik, çetverg künleri oraza tutmaq farz degil. Farz degeni bu. mecburiy, yani mutlaqqa tutmaq kerek degeni. Bu künlerde oraza tutmaq ise farz degil de, sünnettir. Yani Peyğamber Efendimizniñ yapqanı ve bizge tevsiye ettigi şeylerdir. Demek ki, tutsaq, biz savap qazanğan olurmız, Peyğamber Efendimizniñ tevsiyesini yerine ketirgen olurmız, güzel bir iş yapqan olurmız. Öyle ise bazarertesi ve cumaaqşamı künleri oraza tutmaq ibadeti İslamda bardır, yahşı bir arekettir, savaplı bir iştir, Peyğamber Efendimizin tevsiyesidir. Amma mecburiy degildir, istegenler tutar. Bu orazalarnı bütün yıl tutmağa mümkün, tek Recep, Şaban aylarında degil, yıl boyunca bazarertesi ve cumaaqşamı künleri oraza tutmaq mümkün, savap içün. Amma Ramazan orazası bu farzdır, bizlerde İslamda farz olğan, yani mutlaqqa er kezniñ, apay, aqay, yaş, qart, er kezniñ tutmaq kerek olğanı oraza bu Ramazan ayındaki orazadır. Başqa mecburiy tutmaq kerek olğan oraza İslam dininde yoqtır. Bir dane daa telefon bağımız bar studiyağa, keliñiz onı da qabul eteyik. Alo. Alo, diñleyim sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men efendim soraycağım sizden, menim davleniyem çıqıp tura, davleniye, davleniyeden ya tabletki prinimayu. Ebet. Можно li держать uraza, priнимая tabletki, serdeçnıye i ot davleniya? Añladım, sağ oluñız. Tabletka içip, tabletka içip, oraza tutmaq mümkün degil. Yani ap yutsañız, tabletka yutsañız, oraza bozula. Eger de ukol alınsa, meselâ, ağrı kesici ya da tedaviylenmek içün eger ukol alınsa, inyektsiya yapılsa, o vaqıt o, orazanı bozmaz. Amma ağızdan eger normal yoldan bir şey kirgeni içün o, orazanı bozar. Bu birincide. Ekincide, eger de siz başqa türlü o tabletka yerine, meselâ, inyektsiya şeklinde onı yapamasañız ve tutqanıñız taqdirde sizge mütehassıs, yani spetsialist, doktor sağlığıñızğa zarar kelecegini aytsa, o vaqıt siz oraza tutmazsıñız, siz tedaviylenirsiñiz, yani ilâclarıñıznı alırsıñız ve daa soñra yahşı olğan soñ orazañıznı qaza etersiñiz, yani qaçırğan künlerni tutıp yerine ketirirsiñiz. Eger de yahşı olmaycaq bir hastalıq ise, yani devamlı, hroniçeskiy bir hastalıq ise, o vaqıt insan tutmağanı künleri sayısınca fidye berir. Yani bir kün içün bir fıtır sadaqası miqdarında fuqare bir insanğa fidye şeklinde onı berir. Bu şekilde kene de özümizniñ vazifemizni yerine ketire bilemiz. Studiyamızğa bir dane da telefon bağımız bar, onı da qabul eteyik. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ayşe oca, keleyatqan Oraza bayramlarıñız hayırlı bolsun. Alla er kesge sağlıq, selâmetlik bersin, yahşı orazalar tutmaq er kesge nasip etsin. Amin. Sağ oluñız. Şu, ülen, ülen siz televizordan çıqıp bizge aytıp turuñız, ana bek yahşı quvanamız. Ondan men aytacağım, bu yıl niyet ettim, netecek, oraza tutacaq bu. Onıñ içün saba ve aqşam qaçta ağız qapalacaq, aqşam qaçan ağız açılacaq, sonı aytsañız degen edim. Siz de sağ oluñız. Saba tañ ağarmağa başlağanda ağız qapatmaq kerek. Bu vaqıtlar deñişkeni içün, yani küneşniñ doğuşına ve batışına esaslanğanı içün, onı taqvimden. baqmaq daa doğrudır. Amma dinimizge köre biz, mına, aytqanım dayın, demek ki, tañ ağarmağa başlağanda biz ağız qapatamız, yani temçit aşını bitiremiz ve küneş batqan soñ ağızımıznı açamız. Tañ ağarmağa başlağanı bu saba namazınıñ kirgen vaqtıdır. Saba namazınıñ kirgen vaqtıdır. İşte, onı taqvimlerden baqamız, saba namazınıñ kirgen vaqtında endi biz ağız qapatmaq kerekmiz. Ve aqşam namazı vaqtı kirgende, bu küneş batqan vaqıttır, aqşam namazı vaqtı kirdimi, endi ağız açılğanı vaqıttır. Qırım musulmanları diniy idaresiniñ darqatqan em imsakiyeleri bardır, yani Ramazan ayına mahsus taqvimler, em de Hidayet gazetasında namaz vaqıtları bardır. Başqa namaz vaqıtlarını körsetken er angi bir taqvimden faydalanmağa mümkündir ve internet saytımızğa kirip te, qmdi noqta org degen internet saytımızğa kirip te, andan da namaz vaqıtlarını baqıp, aytqanım dayın, bir daa tekrar eteyim, saba namazı vaqtı kirgende ağız qapala, aqşam namaz vaqtı kirgende ağız açıla, yani iftar etmege mümkün. Buña köre siz orientirovatsa ete bilesiñiz. Biz ise mevzumızğa devam etemiz ve kene hatırlatam sizge, demek ki, icretniñ ekinci yılında endi Medinede Ramazan ayını orazalı keçirmek Baqara suresi 185-nci ayetinde farz qılındı. Birinci devirlerde, oraza emir etilgende, bizim bir dane daa telefonımız bar studiyağa, keliñiz onı da qabul eteyik, soñ devam etermiz. Alo. Alo, diñleyim sizni, buyurıñız. Alo, kene bir kere selâm aleyküm, Ayder Aleyküm oca, selâm. bu Meliatte siziñ raatsızlay. Mına Diñleyim sizni. şimdigi, şimdigi bergen sualğa men daa bir sual qoşmaq isteyim sizge. Evel ecelden qartanamlar oraza tutqan. Saat olmağan, taqvim olmağan, Qırımda qışmış, qış bolğanda küneş, yarıq körmegenmiz, avalar bulut olğan. Nasıl orazanı biz saba aşap, bu temçitni nasıl aqşam açqan bu bitalarımız? Ya tek ezan sesini eşitkenlerim ne dayın olğan? Buğa men çoqtan qızığaman. Aytıñız. Lütfen, sağ boluñız. Siz de sağ oluñız. Evelden, eskiden, elbette, küneşniñ doğuşına ve batışına esaslanğanlar. Öyle taqvimler belkim er yerde, er evde olmağandır. Onıñ içün aman-aman, demek ki, saba namazınıñ vaqtı bir buçuq saat tuta. Kene de aqşam namazınıñ vaqtı da bir buçuq saat tuta. Onıñ içün küneş doğmadan bir buçuq saat evel, taqriben, yaqlaşıq olaraq, ağız qapatqanlar. Küneş doğmadan bir buçuq saat ögüne, aşağı-yuqarı. Bu qışta bir parça daa qısqa olur, yazda bir parça da uzuncaraq olur, amma eskiden böyle qabul etip kelingen ve o yañlış degil. Amma şimdi biz daa net, daa toçno bunı esap etme imkânlarımız bar, onıñ içün taqvimlerge baqılsa, daa doğru olur, dep aytamız. Bu saba, ağız qapalma meselesi. Aqşam ise, daa ziyade men bitamın da aytqanlarımdan hatırlayım, meselâ, üç yıldız eger çıqsa ya da yıldızlar körünmege başlasa, o vaqıt ağız açamız, dep o şekilde areket etile edi. Ebet, işte o eski usulğa köre böyle insanlar devam ete ediler. Amma esas olaraq, eger küneş batsa, küneş batsa degenimizde küneşniñ diski ufuqta ğayıp olsa, bunı köz ögünde tutamız, endi orazanı açmağa mülkün. Yani ortalıq qaranlıq. Basqannı ve yıldız körüngenini beklemege acet yoq. Yani dinimizge köre böyle. Amma eskiden bizim atalarımız endi perestrahovka yapar ediler, onıñ içün bir parça daa beklep, o vaqıt orazalarını açar ediler. Bu, esas olaraq usul. Endi bizge nasıl işaretler ola bilir? Elbette ki, ezan sesi. Saba Ezan oqulğanda, Ramazan ayında ezanlar saba namazı vaqtı kirgeninen oqula turğan. Adet öyle, Ramazanda adet öyle ola, demek ki, ezan oqulğanınen ağız qapala ve aqşam namazı ezan oqulğanınen ağız açıla. Amma kene de men bir daa tekrar etem, taqvimlerge baqmaq şimdi eñ doğrusıdır. Çünki İmam yuqlap qaldı, saatı ögüne kitti ya da saatı artqa qaldı. Onıñ içün böyle bir şeylerge meseleni bıraqmadan, qaldırmadan, künümizniñ zemaneviy usullarınen böyle pek doğru, saniye-saniyesine esap etilip tizilgen taqvimlerge köre baqsaq ve areket etsek, eñ doğru yolnen kitken olurmız ve içimiz de, göñlümiz de raat olur, yañılmağan olurmız. Bazı yerlerde bazı arqadaşlar atta, meselâ, şu şekilde yapqan ola, qulağımızğa kele, küneş bata, insanlar emen küneşni men körmeyim, yani, meselâ, bulutlı ava, küneşni körmeyim ya da olğan yerimde baqam, meselâ, küneş battı, amma taqvimde daa on daqqa bar aqşam namazı vaqtınıñ kirmesine ve emen insan iftar etmege başlay. Bu da yañlış. Çünki seniñ oturğan, yaşağan yeriñde bekim o aşağa bir, aşağı bir yerdir ve küneş bayırnıñ artına saqlanğandır. Amma taqvimge köre daa on daqqa bardır. Onıñ içün taqvimge köre baqıp, o şekilde areket etmek doğru olur. Çünki Küneşniñ batışı, bu astronomik olaraq esap etilmesi mümkün olğan bir şeydir ve onıñ içün acele etmege kerek yoq, beş-on daqqa daa sabır etip, özüñ ibadetni sağlamğa alıp, o şekilde areket etmek eñ yahşısıdır, eñ doğrusıdır. Bizim studiyamızğa bir dane daa teleseyircimiz telefon açqan, onı da qabul eteyik, keliñiz. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. У меня такой вопрос. Можно и на русском, конечно. Да, можно. Вот у меня мама больная лежит, я за ней ухаживаю. Ну, непосредственно приходится менять памперсы, вот это все видишь. Мне можно держать ураза или нет? Ebet, sizge oraza tutmağa mümkün. Bir insan farqlı vaziyetlerde ola bilir. Meselâ, böyle hasta baqar, ya da farqlı işlerde çalışır, ya da, meselâ, belkim aşhanede çalışır, aş pişirir ve ilâhre, kene de oña oraza tutmağa mümkün. Orazanı bozğan şey, bu bir şey aşap içmesi, aşap içmesidir. Demek ki, eger insannıñ ağzından içerige bir şey kirmey ise, o insannıñ orazası bozulmay ve o insanğa oraza tutmağa mümkün, problema yoq. Soñ olaraq men aytıp başlağanım bir şey bar edi, onı bitireyim. Demek istegenim, orazanıñ Birinci vaqıtlarında temçit, yani oraza tutmağa başlama vaqtı yatsı namazından başlana edi ve ertesi künü aqşam namazına qadar edi. Tüşünip baqıñız özüñiz, mına biraz evel ayttım, eger aqşam namazı vaqtı yaqlaşıq olaraq bir buçuq saat olsa, demek ki, insanlar 22 buçuq saat oraza tutar ediler ve insanlar qıynalğanı içün bazıları orazanı tutıp olamadılar, orazanı bozdılar, hanımnen beraber oldılar gece vaqıtta, bazıları yorulğanı içün, meselâ, aqşam namazından soñ yuqlap qalğanlar ve ondan soñ aşap yetiştiramayıp yatsıdan ögüne kene de aç qusaqqa başlağanlar ekinci künniñ orazasını. Amma bunıñ yanında böyle qıyın bir oraza şekli emir etilgeni içün ilk vaqıtta bir de qolaylığı bar edi yanında, oraza tutmayıp ve fidye berip, yani aqçı berip, bir fuqare insan toyacaq qadar aqçı berip, oraza tutmamağa mümkün edi. Bazıları da bu şekilde orazadan qaçıp başladı ve Allahu Teala em bu musulmanlarnıñ zorlanğanlarını körip, em de bu qaçqan insanlar da köz ögünde tutulıp, temçit vaqtı yatsıdan saba namazına keçirildi ve bunıñnen beraber fidye berip oraza tutmama qolaylığı da lâğu etildi. Demek ki, endiden soñ insanlar mutlaqa oraza tutacaq edi, aqçı berip oraza tutmamazlıq endi mümkün degil edi ve bu üküm Baqara suresiniñ 187-nci ayetinde ketirildi. Allahu Teala buyura ki, siz endi, demek ki, tañ ağarmağa başlağance aşap içmeñiz sizge ruhsat etildi, dep aytıla. Demek ki, bir daa tekrar etem, bizler, qısmet olsa, 24-nci aprelde Ramazannıñ birinci kününi idrak etecekmiz, endi orazalı olmaq kerekmiz. 23-nci aprelde bizde Ramazan ayınıñ arefesidir ve biz orazanı tutqanımızda İslam dininde aşamaymız, içmeymiz ve apay-aqay munasebetinde kündüz vaqtında bulunmaymız. Bu şekilde bu ibadet yerine ketirile. Allahu Teala bizlerge sağlıq, selâmetlik, birlik, beraberlik içinde orazalarımıznı tutmağa qısmet eylesin. Allahu Teala bizlerni, bütün cemiyetimizni, halqımıznı fenalıqlardan, hastalıqlardan muhafaza eylesin. Allahu Tealağa emanet oluñız, sağlıqnen qalıñız.